Bor, macam mana mau tahu tu ikan fancy kah, dragon kah, multi kah? Papalah nama dia. Kita dah dapat satu soalan daripada kita punya brother dari apa nama? YouTube kah dia komen. So, hari ini saya akan bikin video untuk explain macam mana mau kenal ni nama-nama ikan. Cuma hari ini kita akan bermula dengan sampel fancy. Apa itu fancy? Check it out. Assalamualaikum, salam damai bor. Sebelum kita masuk pergi explain apa itu fancy, kamu ikut dulu saya bikin sedikit kerja. Pertama kita mau packing nih 3 ekor ikan. Nih 3 ekor ikan untuk kita hantar pergi brother kita, brother Berry. Dia beli 3 ekor. Thank you brother. Kita mau hantar pergi papar guna Boss Express. And then lepas tu kita mau pergi harvest sayur. Baru kita hantar tu sayur, baru kita pergi satu farm. Oke? Jangan tunggu lama-lama. Saya packing dulu ah. Ikan sudah siap packing, spesial kan? Saya kasih masuk dalam plastik lagi. Hahaha, lama. Tapi lupa bor, bila sudah masuk dalam plastik begini nih, kita akan taruh air bor di dalam nih. Begitu. Taruh sedikit supaya dia tahan. Kita bawa dia pergi packing bro. So sini tempat kita packing dia. Jadi ini kita akan seal dia, macam seal keropok makanan. Barulah tahan. Mantul gitu, baru selamat ikan yang kamu order bor. Barulah puas hati beli ikan. Kita masuk dalam box. Siap packing brother. Tutup kedai. Nih dah. Let's go. Jom kita hantar pergi bus, lepas tu ambil sayur. Oke brother, siap sudah kita pergi hantar. Cumanya masalah dia bor, kita ribet dulu, sekarang kita mau pergi ambil sayur. Masalah dia bor, papar tutup sampai 3 hari bulan bor. Jadi mau tidak mau saya hantar pergi bandaran supaya dia boleh ambil besok. Besok pagi sampai katanya. Thank you Berry. Sorry Berry, you have to go to KK, bukan jauh-jauh papar KK kan. Jangan-jangan lah KK besok apa ambil ikan kan. Thank you sahabat brother. So. Sekarang kita pergi harvest sayur, mau ambil 5 kilo untuk Sabindo Resort, 1 kilo saya mau pakai, tapi mau hujan bro. Oke, ini dia sayur kita, tapi kita punya sudah ini nah, Cigo Banat. Itu nama dia, Patikang Hydro Farm. Ini kita punya 5 kilo kan Cigo? So kalau kamu ambil sayur dari sini bor, tengok begini. Ini anulah, ini sayur teto apa nama? Ini lettuce. Tapi yang boleh di harvest adalah Nina bro. Ini boleh di harvest. Fresh lah. Kita tidak pakai racun. Kalau kamu mau order, kasih tahu sejak. Oke, 1 kilo 18 bro. Oh, sampai sana bro. Ini next batch. Bulan depan boleh harvest sudah. Ini yang boleh harvest sudah. Oke. No. Oh, ada air bro. Ada ikan nih di dalam nih. Kita ambil 5 kilo, kita hantar pergi Sabindo Resort. Let's go. Ini dia resort yang kita akan hantar sayur kita. Nama dia tuh Sabindo Kinsang Spring Water Resort. Kamu tengok tuh brother. Ada tasik, boleh naik boat. Malam cantik bor. Dia ada waterfall sana ujung punya lawa. Sini tempat makan ada, tempat mandi ada private swimming pool lagi sana atas tuh nah tuh. Itu rumah owner dia sana. Mau datang sini ya bro, support sesama. Kalau kamu mau rasa saya punya salad, datang sini juga. Ai, brother Cencen. Halo brother. Ini manajer dia. Manajer dia. Kalau kamu mau booking cari di sini ya. Let's go. Kita cari 5 kilo kan bro? Ya bro, 5 kilo. Oke Cun. Ini cantik bro malam. Waterfall kah atau apa tuh saya pun tidak tahu lah. Pas sekarang kita mau pergi, kita punya destinasi terakhir. Kita pergi cari ikan fancy. Tempat brother El Beta Keningau di Minawo. Padu-padu bor. Saya harap masih banyak lah ikan. Saya pun tidak tahu dia masih main kah tidak. Let's go. Happy New Year. Kamu pergi sini ya. Sabindo Resort, cari dorang semboy semua. Tapi anulah bukan bujang. Bagus banget orang nih semua sana. Sangat friendly. Tapi sini saya suka lah, antara one of my regular customer. 1 minggu 5 kilo
kadang-kadang 10 kilo. Memang banyak bisnis orang, terutama bila weekend. Baguslah, very good. Dan ini tempat masih dia belum fully macam mana official dia punya opening bah. Pelan-pelan bikin. Coming soon ada chalet, entah apa lagi lah. Memang padu bor. Mau hujan lagi nih bor. Let's go. 15 menit lagi untuk sampai pergi Minawo. Jauh juga tuh kalau dari sini. Sampai akhirnya. Bersama dengan King Fancy. Tuh El Beta maju deh, nampak. Ini ikan apa bro? Dalam nih? Talapia? Oh, oke. Saya ingat kau berhenti main sudah. Duduk dulu. Nama sudah. Nih ikan-ikan dia. Oh, ada berkurang sedikit lah dari dulu kan. Lebihan nah. Ya. Jadi masih, wah dadah. Nah, itu Fancy. Mau lepas betina ada. PW pun ada. Lawan ini. Ini lawa bro, ini lawa bro. Ini lawa, ada bending, ada mapping. Baru ganti air nih. Ini PW kah? Apa ini bro? PW. Gila, kuat metallic dah. Mantap. Nah itu Fancy bro. Nanti saya akan select ikan, sebab saya akan review di farm. Tapi kita mau tanya dulu sama King Fancy. Gila. King Fancy. Oke bro, begini. Boleh kasih tahu bro, apa itu Fancy? Fancy ini ada 3 jenis, yaitu orange, yellow, dengan red. Fancy juga terdiri pada 3 base color, yaitu orange, putih dengan warna fancy itu. Fancy itu yang color biru lah di badannya. Apa ciri-ciri ikan Fancy? Untuk Fancy, yang penting ada 3 color tu lah. Dia punya base badan sama ada orange, merah atau kuning, bercampur dengan warna-warna fancy. So begitu contoh dia, nanti saya akan zoom dia supaya lebih kamu nampak senang. Wah dadah, ini idol bro. Ini idol. Mantul. Nah ini bro, kolam yang apa Brother El bilang original 2 tahun TP tukar air. Otomatis tambah kan, ada tanah. Oh maksudnya dia jadi natural ecosystem dia lah. Iya. Ada tanah, ada tumbuhan, tuh ada ikan. Tengok jalannya nih. Ya, tuh banyak nih. Ini apa semua? Jantan kan? Fancy juga nih, tapi sudah Fancy. Sudah punya kandang. Pecah. Ya. Oh oke. Banyak nih. Saya ingat habis sudah Fancy. Jadi pilih-pilih saya ini kan. Kalau mau breed. Iya. Itu dia. Sebelah kosong. Kosong sudah. Oke. Dalam kosong tuh ada tuh isi dia, bro. Nanti saya kurik. 8 hours later. Yo guys, sekarang kita masuk pergi topik sebenar kita. Saya akan buat sedikit penerangan mengenai asal usul beta. Tujuan penerangan ini adalah untuk kepada mereka yang baru yang mempunyai masalah macam mana mau kenal ikan. So saya buat satu series namanya Beta Origin. Beta Origin ini kita akan kupas satu warna. Saya akan coba dapatkan info asal usul dia dan macam mana kriteria dia supaya membantu Anda semua senang untuk melihat identifikasi ini ikan dragon kah, ini ikan fancy kah, ini ikan butterfly kah, and everything guys. Okay, so kita jump into the slide. Assalamualaikum dan salam damai kepada kawan-kawan semua yang melihat video ini. Thank you guys. Hari ini tajuk pertama bagi siri Beta Origin yang mana saya akan explain mengenai Fancy Beta. Fancy Beta itu adalah macam yang digambar. Nama dia adalah Fancy Beta. Ini nama modern lah. So dia jenis hybrid. Dia bukan original beta. Maksudnya bukan wild beta. Dia adalah hybrid. Dan genetik dia ini datang dari mana? Actually genetik dia ini datang daripada beberapa hasil crossbreeding beberapa tahun lalu oleh breeder-breeder otai, yaitu salah satu dia gunakan adalah Dragon Beta, dia cross dengan Marble dan dia cross dengan Classic Multicolor. Sama ada dia pakai Marble ataupun Classic Multicolor cross dengan Dragon, so dia akan dapat Fancy Beta. Tapi Fancy Beta yang dong dapat dulu tuh bukan macam yang Fancy Beta sekarang nih bro, yang macam begini digambar nih, bukan macam begini. Dia bidak lah dulu. Bidak tuh maksud dia tidak secantik macam inilah. By time dia orang enhance kan, kasih cantik sampailah jadi macam ini sekarang. Sebelum saya masuk lebih dalam, mari kita kenal dulu Dragon tuh dari mana, Marble tuh dari mana, Classic Multicolor tuh dari mana, yang menjadi dia punya moyang genetik bagi Fancy Beta. So kita study dulu apa itu Dragon Beta. Ini Dragon Beta yang digambar nih. Gambar nih semua daripada Nance Fotografi ya. Thank you brother Nance. Dan Dragon Beta ini dia datang daripada selective breeding oleh kita punya breeder-breeder lama dulu, beberapa tahun, kali berpuluh tahun dulu. Dia orang breed guna apa? Dia orang pakai itu Splendid Beta.
contoh macam Mahachai, okey, dorang buat breed, lepas tu eventually dorang somewhere along tu dorang dapat Cooper bro, lepas tu dorang dapat Red Cooper, lepas tu dorang cross dua-dua yang sama ni dengan tujuan untuk menebalkan dia punya scale, menebalkan dia punya scaling. Dan bila sudah terlalu banyak inbreed, Cooper dengan Cooper dengan Cooper dengan Cooper, akhirnya jadilah Dragon Beta ni yang mana tebal scaling yang dorang mau tu berjaya bro, dorang dapat itu scaling yang tebal. Nombor satu. Lepas tu scaling tu eventually gradually berubah warna dia menjadi putih bro. Putih yang berkilat-kilat bro. Putih yang berkilat. Putih ni kalau by genetic ni opak nama dia bro. Dari situlah keluarnya Dragon Beta. Lepas tu Finage dia tu, dorang ada pakai Red Cooper kan. Dorang pakai Red Cooper. So Finage dia menjadi merah. Pecahan-pecahan Dragon ni, dia ada yang Red Dragon iaitu Finage merah. Lepas tu dia ada Yellow Dragon, Orange Dragon. Yellow dengan orange ni adalah sebenarnya satu keluarga daripada merah. Yang mana merah tu, dalam merah boleh keluar orange, boleh keluar yellow. So dia dalam satu kumpulan warna yang sama. Saya tidak akan terang lebih banyak pasal Dragon Beta ni sebab bukan dia punya sesi sekarang fancy. So yang penting kita kenal basic apa itu Dragon Beta. Ini Dragon Beta. Dia dapat Dragon Beta, so dia pakai crossbreeding apa? Marble. Contoh di gambar ni, ini adalah marble lah bro, ikan-ikan marble. Marble ini adalah ikan yang kita panggil marbling effect. Pada dulunya marbling effect ni dikenali nombor satu bukan saja pasal dia punya spotted tu yang begitu-gitu, random color yang spotted begitu, tapi juga marbling effect ini diberi nama kerana ikan itu yang mempunyai kebolehan ataupun mengalami perubahan warna bro. Dia boleh berubah warna. So kalau kamu perasan ikan marble ni, time dia muda, time dia masih kecil dia biru semua. Nanti bila besar terus dia biru tu berkurang naik warna putih bro. Nanti sudah tua ada lagi yang naik itu biru semua balik. So inilah color changing. Itu kita pakai marbling effect bro. Dorang pakai ini kan untuk cross dengan dragon. Kalau dorang tidak pakai ini marble, dorang ada juga pakai yang kita panggil multicolor bro. Multicolor klasik. Bukan multicolor yang macam sekarang punya multicolor. Dia multicolor klasik bro. Multicolor klasik itu adalah yang macam di gambar Nina nih bro. Nampak? Ini. Dulu-dulu punya multicolor bro. Asal itu ikan lebih daripada 3 warna, semua kena panggil multicolor. Tapi dulu punya multicolor tidaklah secantik multicolor sekarang. Multicolor sekarang sudah diperbaiki bro. Diperbaiki dia punya contrast color, blending color, dengan juga color separation. Ini yang dulu-dulu punya. So kalau kamu nampak dulu-dulu punya multi pun memang ada nampak sudah ciri-ciri itu fancy punya color ada di sini bro. Nampak? So itu dia guna klasik multicolor. Dorang buat breeding pakai ini 3. Eventually by times mulalah keluar ikan fancy. Tetapi bila dorang cross pakai ini 3, tidaklah terus jadi fancy yang macam fancy sekarang bro. Ini bukanlah jadi macam fancy sekarang. Pelan-pelan dorang perbaiki. Mau ambil masalah otai-otai lama ni. So sebab tu kita patut cakap thank you. Pasal kita masuk saya bidang ikan laga sudah ada ikan fancy secantik ni. Dorang perbaiki dia punya finage, dorang perbaiki dia punya statel, dorang perbaiki dia punya marble di body, dorang perbaiki dia punya bending di finage. Tetapi pada peak dia, fancy ni dia meletup bro. Kalau di Southeast Asia dia meletup pada somewhere around 2013 pergi 2014 begitu. Ini info daripada saya punya sifu bro. Bobby Chua, Sir Bobby Chua. So pada ketika itu ada satu breeder yang berjaya mempopularkan ikan fancy ini, breeder daripada Medan, Joki Weda. Ini info Brother Edwin yang kongsi saya banyak dan Brother Bobby Chua. Joki Weda ni dia berjaya, dia bukan enhance pada warna bro, tapi dia buat pada finage dia. Popular bro, melatup ni ikan terus bro. Saya rasa tak tahu lah masih adakah tidak dia breeding sekarang, tapi maybe dia jadi lebih farm yang lagi besar Joki Weda. Kalau ada masa saya pun mau pergi jumpa dia di Medan. Inilah hasil dia, Dragon Beta. Dia buat dia cross dengan Marble Beta ataupun dia guna multicolor beta. Kalau kita Google di internet, ada juga satu artikel dia kata fancy ini kemungkinan berasal daripada MG, Mustard Gas Beta yang di crossbreed. MG itu kalau di dalam website dia orang bilang ini satu breeder di orang putih lah yang bikin. Progres dia ini tidak ada didokumentasikan secara rasmi. So kita ambil contoh yang terdekat yang berada di Asia Tenggara. Fancy ini ada 2, satu yang berkilat, satu yang tidak berkilat. Kalau dalam contoh gambar yang di sini ini bukan saja berkilat tidak berkilat, tetapi
kalau kamu tengok yang di sebelah kiri saya ni, dia punya scale di kepala tu penuh bro. Ini kita panggil masking bro. Yang di sebelah pula ni, sebelah kanan pula ni, ini tiada sisik di kepala dia bro. Ini non mask kita panggil, tidak ada mask. Sekarang kita masuk lebih detail macam mana mau kenal itu fancy beta. Dia senang saja mau tahu. Dia ada beberapa traits yang ada pada itu ikan yang kita boleh identify dia sebagai fancy. Nombor satu, dia ada marbling effect. Marbling tu ada orang cakap mapping bro, tapi the best word to use adalah marbling, marble effect. Sebab dia boleh berubah bro. Dia boleh berubah. Kadang-kadang mau bilang mapping, nanti kalau dia full semua sudah bukan map kan. Tapi dia adalah ikan marble bro. So body dia ada marble effect. Body tu macam ni. Kalau nampak ada putih, lepas tu ada biru macam gitu. Random blue spot. Kedua punya traits, dia ada star tail, bentuk star, bintang di ekor. Nampak ni? Di caudal ya. Ini yang bagi contoh gambar ni di dorsal pun ada. Lepas tu dia ada stripe bro. Stripe halus di ketiga-tiga ekor, di ketiga-tiga sirip dia bro. Dorsal, caudal dengan anal. Stripe ini dipanggil bending. So ini salah satu contoh paling mudah untuk kamu kenal itu ikan adalah ikan fancy ataupun tidak. Terima kasih kepada semua juga otai-otai lama yang berjaya membuat ini ikan sehingga sekarang dia menjadi salah satu ikan beta modern yang famous bro. Banyak permintaan. Kalau dalam pengkelasan dia secara moden, dia antara ikan yang paling banyak dia punya pecahan bro. Tapi jangan pening, saya akan kasih pecah dia dengan mudah. Ikan fancy ini pertama dia pecah kepada dua, metallic dengan non-metallic. Metallic itu adalah yang berkilat di badan dia bro. Sisik dia bro. Sisik dia berkilat. Dia punya genetik Cooper tu kuat. Iridescent dia sparkling lain pula kan. Shining bro. Berkilat bro. So ini ikan kita panggil metallic. Dia ada satu lagi grup yang kita panggil non-metallic. Dia tidak berkilat bro. Dia macam pale sahaja. Dia macam mana mau cakap? I don't know what's the best word, tapi dia biasa saja bro. Ini dua main kategori besar. Di setiap dua main kategori besar dipecahkan kepada dua lagi bro, yaitu masking macam saya cakap tadi, scaling dia penuh sampai kepala, dan kedua adalah non-masking yang dia punya sisik tu tiada di kepala. Kadang-kadang kita panggil dia, bahasa kampung kita panggil botak bro, ikan botak. Begitu. Lepas tu di bawah setiap masking, non-masking sama ada metallic atau non-metallic ni, di ikan fancy ni dia ada 4 warna base yang asas, yaitu kita panggil red base fancy atau yellow base fancy ataupun orange base fancy ataupun dark base fancy. Red base tu merah lah, yellow tu adalah kuning lah, orange itu adalah warna orange juga, dan dark base itu selalu normally kita panggil base girl lah, macam gitu, base girl yang dia warna biru ataupun turquoise sahaja. Dan base girl ni jarang ada mapping lah, tetapi dia adalah salah satu di bawah fancy juga bro. Ini contoh saya bagi sampel lah. Metallic tu macam saya panggil tadi, kita ada metallic dan metallic kan. Yang metallic tu nama komersial dia adalah FCCP. FCCP ni apa? Fancy Cooper bro. So kalau FCCP ni dia mesti berkilat bro. Contoh macam ni dua gambar. So sebelah ni adalah masking, sebelah ni non masking. Memang lawak cantik kan. Yang sebelah ni kalau kamu tengok marbling effect dia hampir penuh satu badan, tapi dia punya bending bro. Cantik bro. Cantik bending dia. FCCP boleh dipecahkan kepada masking atau non masking, dan dia ada 4 warna base color juga lah, red, yellow, orange dan dark base. Contoh ikan yang non metallic, yang bukan berkilat punya. Tapi kalau macam yang kuning ni bro, kalau kamu nampak macam berkilat ni kan bro. Okey, berkilat ni the best thing adalah kau sulu dia bro. Kalau nampak dia reflecting atau berkilat-kilat bro, dia lah itu. Ini adalah sampel contoh yang non metallic. Sama juga masking dengan non masking. So beza dia itu saya metallic non metallic, dia berkilat atau dia tidak berkilat. So yang tidak berkilat kita panggil fancy red base. Kita terus cakap nama dia, fancy masking red base ataupun fancy red base masking atau non masking. Okey. Kalau metallic kita panggil FCCP duluan nama dia. Itu beza dia, FCCP dengan fancy. Sebenarnya dia sama saja pun. Cuma FCCP ini dia berkilat. So, itu sahaja tentang fancy. Tapi kamu jangan confuse kepada yang baru. Sebab ada juga terms fancy yang digunakan oleh seller-seller yang dia cakap ini ikan fancy. Tapi kalau kamu tengok, kenapa tiada marble di badan dia? Kenapa tiada bending? Kenapa kosong badan dia? No.
Sebagai satu contoh macam ni, saya kasih nampak. Ini adalah definition fancy yang digunakan oleh seller ataupun breeder. Yang mana ikan tu dia keluar daripada genetik fancy. Sebab fancy ni kan mempunyai marbling effect yang kuat. So dia tidak ada guarantee dia konsisten satu spawn itu saja rupa dia semua. Tidak. Dia berubah-berubah terutama di body dia. So sebagai contoh ini ikan yang cantik kan macam Thailand flag bro. Tengok marble effect dia. Panuh satu badan bro. So kalau kamu nampak begini orang bilang fancy, terus kamu bilang tiada marble ni atau tiada mapping ni, no, jangan salah, itu juga fancy. So kalau macam sebelah ni, kalau kamu tengok dia punya caudal sama dorsal bro. Kenapa satu warna biru semua? Ini bukan fancy, ini mana startailnya? Oh, ini juga fancy ya bro, ini juga fancy. Genetik dia daripada fancy. Cuma yang contoh saya bagi nampak yang macam ini kan bro, ini dua ini. Ini adalah contoh daripada definition pertandingan ikan laga. Comspec, okay? Comspec. Kalau comspec demo ikan yang macam begini, bro. Macam begini. Sorry, ini dua, bro. Ini 4. Selain daripada itu, kita ada juga fancy yang bukan yang digunakan untuk color pertandingan ikan laga, bro. Sama seperti macam ni. Ini juga fancy, bro. Jangan kamu salah paham. Jangan kamu bilang, ini tiada tiada dia punya mapping ataupun tiada dia punya bending nih. Ini bukan fancy nih, tiada status, bukan fancy. Jangan salah, bro. Bikin malu sah. Sebab dia memang dari genetik fancy juga. Dalam satu spawn tu macam-macam boleh jadi, brother. Pertama-tama sekali saya ingin ucapkan jutaan terima kasih kepada dua sipu saya, brother Edward Kong dan juga brother Bobby Chua yang tidak jemu-jemu menjawab soalan-soalan saya. Sebab saya sebelum saya buat ni, saya buat research dulu, bro. Saya call dulu Tayo macam dua orang ni tanya macam mana nih, betulkah, untuk dapat clarification kan, supaya kita boleh guna ilmu asas ini oleh semua peminat-peminat hobi, termasuk yang baru dan yang lama, brother. Ini adalah siri pertama untuk satu siri video yang baru saya buat untuk tahun 2023 ini, yaitu beta origin. Next kita akan tengok apa contoh apa jenis ikan lagi, kita akan kupas asal usul dia dan sebagainya. Kalau kamu ada apa-apa pertanyaan, sila komen di bawah. And then kalau kamu mau download free ini barang, bro, maksud saya itu ini slide, dan juga saya ada Nina, brother. Saya ada buat satu poster infografik, brother. Poster infografik. Kamu boleh download ini semua high definition, dan kamu boleh print, dan kamu boleh compile untuk record kamu bikin mini book apa. Kamu boleh klik link di bawah, pergi website saya, lepas tu kamu masuk saya punya private channel Telegram, and then kamu boleh download it for free, bro. Download it for free, bro. Kalau kamu ingin print untuk commercial use, sila kontak saya untuk dapat kebenaran ya. Okay? So saya bagi ini untuk personal use. Alright? So thank you guys, thank you. Oh ya, ramai kawan-kawan mau comeback, Wamoridi mau comeback, Brother Brian mau comeback. Let's go. Kawan-kawan yang lain, mari kita comeback main-main. Kita main enjoy saja. Alright? Thank you guys. See you next video. Check it out.